Suk location ekdom naithok naithok. O jaga gari rok bathak paijak bo employee pick up ni bagwi. Hindi yang nayok chini Mister Bijoy. Kawai rok thupjak bo. Musuk sera wng tongkha, bo khe Bimol, bo khe on mung khe selfie nai tongo. Andi yang o bwswk location ekdom par kaham kaham tongo, jaga o pura distance ekdom look naithok. Chwng gorok mani bo horong thaka na di. Nokha bo somjak, nok nugwi tongo na, nokha rok kosom wngjak. Tarpore tokhono guri mankha watwi lo phai ko nokha somjak. Mane serious matter, phaina bagwi chance tongo. Yang maknwi nahandi nayok mangsi. O jaga naidi bwswk bahai ta building rok. Ani life o first time ang oto he building nukha, chini Tripura o tang ang oto he nukmaya kho. Yang o khe nukha ekdom kaham kaham location rok. Seresta khainai taibo ang video kaham kaham khaina upload khaina bang YouTube o. यार, कितना मज़ा आ रहा है। देखो, location area बहुत अच्छा है यार, इस तरफ भी बहुत मज़ा आ रहा है मेरे को। तो रोड भी बहुत काफ़ी अच्छा है। एंड यहाँ पे जब मैं गाड़ी लेके रनिंग करूँगा ना, तो मज़ा आएंगे, टू व्हीलर लेके बहुत मज़ा आएंगे। रोड भी देखो, कितना मस्त बनाया है एरिया। ये एक्चुअली कंपनी है, सॉफ्टवेयर कंपनी है, कॉल सेंटर है, दोनों है, लेकिन बस ज़्यादा से ज़्यादा सॉफ्टवेयर है यहाँ पे। मोबाइल का एंड फ्लिपकार्ट का, MI, Oppo, Vivo है यहाँ पे, सैमसंग का भी है, बहुत अच्छा है। और देखो, काफ़ी लुक बहुत बढ़िया है। जब यहाँ पे आऊँगे तो सभी अच्छा लगेंगे। मेरे को तो ज़्यादा से ज़्यादा पिक्चर से वीडियो करना सब पसंद लगता है यार। देखो, कितना शानदार लोकेशन है यार।